Ды та рбад ӕмӕ дӕ къухтӕм ма сӕтт. Ӕз дын дӕ зӕрдӕ асӕттон, кӕд ма сӕтгӕ кӕна мӕнӕ ныддур иуыл, ӕмӕ сыгъдӕг ӕнкъарӕнтӕ нырма нӕ баивтай ӕфсӕйнӕгтӕй дӕ риуы. Дӕ митӕй хуыцӕутты цӕсгом судзы, арв а-зӕхмӕ хъуынтъызхуызӕй кӕсы, цыма ныл раст хъаймӕты бон скодта, йӕ уый дӕ ми! Кӕд ӕцӕг мӕ хъӕбул дӕ, уӕд ма ныббар хъӕддаг ми. Хорз, байрай ныр. Цӕуын. Фӕтынги бон. Хӕрзбон. Хӕрзбон.